Pakon hita hasomanta na i kanan kiri bolakang lobeita, halani sada humpulan ni Tuhan do hita ibagas sadari on. Terima kasih. Kuria na hinarga ni Tuhanta, nasiam na martumpu i rumah panombahan on, age nasiam na berkebaktian i rumahni bei. Tarpuji ma Tuhan na totap marmudu-mudu, janah na tongtong mambere sagala na porlu banta, bani goluh pardagingon ampa partonduyon. Imasuki hita minggu paopatkon dob Trinitatis. Topik mingguan, mambaritahon janah mangkorjahon hata ni Tuhan. Bani kebaktianta panorang on iadongkon do purna bakti bani dua halak sintua i garejanta on, ai ma Bapa Sintua Jaberkat Purba pakon Inang Sintua Asrida Saragih. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema mangarahkon kuria marsitungkolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardiateian mandompakkon parutolan ni goluh. Paima ipungkah hita kebaktianta, parlobei hita saat teduh. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 431, bait 1 pakon ni 2, riap jongjong kuria. Puji ma, puji ma tongtong goran-Ni, Sitolu Sada do in. Sombah Naibata i surga, ampa Jesus Anak-Ni, Tonduy Napansing na sorap, puji ma, puji ronsi sadokahni, Sitolu Sada do in. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai ipatalar do ijin hapintoran ni Naibata, humbani haporsayaon hubani haporsayaon, songon na dob tarsurat, manggoluh do parpintor in halani haporsayaonni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa, paridop ni uhur hubannami, tarima kasih ma Bamu, halani ibere Ham do Anak-Mu na sasada in paluahkon hanami humbani gomgoman ni dosa pakon hamatean. Ipindo hanami hu Bamu, sondangkon Ham ma bohi-Mu hubannami, marhitei Anak-Mu, ase margogoh janah monang hanami mandompakkon hasunsahan pakon hasosakan. Paruhuri Ham ma hanami marhiteihon Tonduy-Mu, ase dihut hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, janah pujionnami ma Ham marhitei parsombahonnami on, Ibagas kuasa ni Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta, domma ibere banta Tonduy Napansing na mangajar hita pasal dosa, hapintoran pakon uhum. Tapi gati itulak hita, janah lang itangar hita sora ni Tonduy in bani pargoluhonta. Marhiteihon ni dodingta ibagas panorang on, sihol ipatalar use hubanta. Pargogoh ni Tonduy Napansing do mambahen hita boi manangihon hatani janah mambaritahon, mangkorjahon. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 353, bait 1, 3 pakon ni 5, janah bait palimahon jongjong ganup kuria. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangindo torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobei-lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganup dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata, domma ipatalar holong ni uhurni ai banta, ai marhitei na matei Kristus mangkopkop hita, sanggah pardousa ope hita, ase lambin maluah hita nuan humbani ringis in marhiteihonsi, dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta, domma igalangkon Jesus dirini i dolok Golgata, laho mamintori hita haganupan jolma pardousa. Ibagas holongni do homa hita iojur idilo, laho manaksihon holongni, laho pararatkon hatani, janah manggoluh ibagas hatani. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 376, bait 1, 2 pakon ni 3, bani bait patoluhon jongjong kuria. Tarpuji sora ni Tuhanta, bai haganupan bangsa in, ise na manggalangkon diri, laho mangkopkop ganup in. Hita ale, sai sirsir be, i parburu pe pos uhurmu, bai Naibata. Sai ra ma hita manaksihon holong ni Jesus Tuhan in, sai sab maluah do ibahen ganupan na porsaya in. Hita ale, sai sirsir be, i parburu pe pos uhurmu, bai Naibata. Antong ringgas ma pararatkon barita ni Tuhanta in, bai ganup bangsa na so masuk hu bagas harajaon in. Hita ale, sai sirsir be, i parburu pe pos uhurmu, bai Naibata. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parumpuhon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima imasuki hita acara khusus ibagas sadari on, mandoding hita humbani Haleluya nomor 205, bait 1, 3 pakon 4. Hata ni Jahowa sipadamei jolma. Mandoding hita, sanggah mandoding on, ase roh ma nasiam, sintua nami na sihol emeritus hu lobei. Mandoding ma hita, Haleluya, nomor 503, bait na parlobei. Gobai malas ni uhur do au mamuji Ham Tuhanku, ai ipanolong Ham hape au marhorja bai pohonmu. Mega, mega uhur on mangkorjahon parentahmu. Ham do na mamasu-masu. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, dalam rangka mandalankon pakon maningkatkon tugas pangidangion pakon suruhan gereja, ibahen GKPS do parhorja pelayanan i jemaat GKPS Cililitan on. Marhitei parhorja iarapkon do boi lebih khusus ipikirhon na porlu laho pamajuhon kuria GKPS Cililitan. Ase lambin dearni pelayanan i tongah-tongah ni jemaat GKPS Cililitan. Domu hujai, jongjong do nuan ijon hasomanta, ai ma Sintua Jaberkat Purba pakon Inang Sintua Asrida Saragih. Sidea na dob melayani, terpilih gabe parhorja i jemaat GKPS Cililitan on, Bapa Sintua Jaberkat Purba, tempat tanggal lahir Tigarunggu, 5 Mei 1957. Terpilih menjadi parhorja ijon tahun 1980. Masa pelayanan ni sintua on dimulai tahun 1980 das hubani tahun 2022, atap setara 42 tahun. Na paduahon, Inang Sintua Asrida boru Saragih, tempat tanggal lahir Tigarunggu, 14 Juni 1957. Melayani i kuria on tahun 2005 das hubani 2020, atap setara 17 tahun. Bani pelayanan horja nasiam na iahapkon jemaat on, gabe matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam bani masa purna tugas on, anjaha sehat-sehat mandalankon horja siganup ari. Tarpuji ma Tuhanta Jesus Kristus, halani pelayanan nasiam na sadokah on 42 tahun pakon ni 17 tahun. Tarpuji ma Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai, ibasahon sekretarista ma surat na dob itongos pimpinan pusat GKPS, ibere nami panorang. Parlobei ibasahon nami surat keputusan GKPS Cililitan. Surat keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Cililitan, Resort Cililitan, nomor 44 garis miring A3.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2022, tentang Purna Bakti Majelis. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Cililitan menimbang, majelis yang telah berumur 65 tahun, mengingat tata dasar dan tata laksana GKPS pasal 78. Memperhatikan hasil rapat majelis yang menetapkan bahwa purna bakti dilakukan bersamaan dengan hari ulang tahun majelis tersebut. Menetapkan mempurnabaktikan, satu, Sintua Jaberkat Purba, masa pelayanan 1980 sampai 2022. Sintua Asrida Saragih, masa pelayanan 2005 sampai 2022. Demikian surat keputusan ini dibuat dan berlaku sejak ditandatangani di Jakarta tanggal 10 Juli 2022. Pengantar jemaat, Sintua Jamuliana Saragih, M.Pd., Sintua Dariaman Sarlen Saragih, S.Si., Sekretaris Jemaat. Basa hanami surat penghargaan hun kantor sinode. Surat penghargaan nomor 337/3/PS/2022. Pimpinan Sinode GKPS, Gereja GKPS Protestan Simalungun dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Jaberkat Purba, tempat dan tanggal lahir Tiga Runggu, 5 Mei 1957, atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material serta kerjasama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai sintua di GKPS Cililitan, Resort Cililitan, masa bakti tahun 1990 sampai dengan 2022. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Ayatni, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai botohon nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 19 Juni 2022, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Porus, Pendeta Dr. Paul Urik Munte, Sekretaris Jenderal. Basa hanami surat penghargaan bani Sintua Asrida. Surat penghargaan nomor 376/3/PS/2022. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Sintua Asrida Saragih, tempat dan tanggal lahir Tiga Runggu, 14 Juni 1957, atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material serta kerjasama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudari sebagai sintua di GKPS Cililitan, Resort Cililitan, masa bakti 2010-2022. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Ayatni, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai botohon nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 19 Juni 2022, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Urik Munte, Sekretaris Jenderal. Domma itangar hita surat na hun sinode. Ijon hubani sintua nami na dua, ipadas kuria on do, ipadas jemaat GKPS Cililitan on do, hubani nasiam na emeritus, tanda ni na dob melayani nasiam matoras haporsayaon ni jemaat GKPS Cililitan on melalui PHMJ. Ipadas do hubani nasiam na dua masing-masing tanda kasih ni jemaat on berbentuk emas 22 karat, cincin. Halani ai, omas na maharga, maharga tumang do hita haganup, jemaat Cililitan on, tarlobih hubani nasiam na dob melayani nongkan piga-piga puluh tahun. Halani ai, elek nami hubani nasiam, nai ma na tarbere kuria on, malas ma uhur nasiam. Ase hanami majelis na nuan masa aktif ope, boi hanami margogoh mangihut-ihut songon na dob ihorjahon nasiam, ase pelayanan nami berdampak hubani jemaatta on. Jalo nasiam patidak ham lobei ben hubani jemaatta on. Ai magi, marsurat do ai. Ea, halani hun jemaat on do on, na padaskon dassa hanami perwakilan majelis na adong i kuria on. Anggo ijon hita haganup majelis kan Covid. On ma hubani bapa, ukuranni sesuai jari bapa ini. Pamasuk ham. Ai magi. Bendahara sada, sekjen sada. Patudok ham lobei bani sekjen. Buka ham. Ipatugah hanami, wakil pengantar jemaat, ada dinas yang tidak bisa dielakkan. Beliau ada di Bandung. Ase ulang sukun-sukun da. I Bandung do nuan. Dia juga ikut menyaksikan ini. Patidak ham lobei. On ma ai untuk inang sintua Asrida. Sama beratnya, 5 gram emas 24. Berikut. Emas 24 karat. Ai do, 5 gram. Ea, baen ham jari manis. Bere suratni pakon ni ianan nin. Ea, sayur matua ma nasiam na dua, podas roh parmaen. Sonai hela. Panjang umur, murah rezeki, sehat selalu. Paima malluar sidea. Ibere hanami holi 15 menit berdua. 7,5 menit sahalak. Pangindoan ni hanami majelis. Siap holi ibadahta, martonggo ma hanami na martugas ijon. Posisi ni jemaat tetap hening, siap holi martugas ijon manutup, tonggo mangan, dipimpin Bapa Pendeta. Siap holi tonggo mangan, baru ma kaluar sada-sada. Jangan berkerumun. Na hu pudi ai ma lobei. Suhut ma lobei hu toruh, baru hita mulai yang bangku belakang, ai ma parlobei. Anggo sihol mangan i toruh, dong bangku. Anggo iboan hu rumah, boi. Nasi kotak kita siapkan. Humbani suhut. Nai ma tene. Setuju? Niombah nami na maposo, diam di tempat dulu. Ada nanti di sana yang mengatur arus ke bawah. Ase ulang lutu ge. Pangindoan bapa inang niombah nami. Ase homi acara on. Ibere nai panorang pa. Ijon ma nasiam. Dompakkon nasiam kuria in. Anggo lang boi hu atas age ijin. Bere ham mik in. Hujokkon ham ase pas tengah ni ai ge, nai do. Alani masuk aha ge, televisi. Jadi, ase dear, boi ma hanami hundul PHMJ. Terima kasih, baen nasiam ma 15 menit. Terima kasih. Ya. Kuria ni Tuhanta hita haganupan na adong ibagas gereja on, sonai age na i rumah. Nami mangkatahon puji Tuhan dan sungguh bersyukur untuk hari ini kami boleh menyelesaikan tugas pelayanan sesuai hubani peraturan ni GKPS secara struktural. Tapi anggo melayani ni uhurhu torus do hita melayani tene, age pe domma emeritus. Ai ma na parlobei. Na paduahon, kami bersyukur Tuhan memberikan kesempatan kepada saya pribadi untuk melayani di GKPS Cililitan. Dari muda memang saya sudah melayani, sanggah poso ope, domma melayani naboru on, halani mahasiswa ikut perkantas, melayani di tengah-tengah masyarakat. Kemudian itu setelah tamat dari perkantas, mahasiswa, baru saya melayani dengan navigator, persekutuan navigator yang pusatnya ada di Amerika. Kami itu dididik di Rumah Sakit PG Cikini ada 12 orang. Dan saya melayani di sana selama saya bekerja. Kemudian setelah saya menikah dengan Bapak Sintua on, saya 10 tahun saya stop tidak bisa melayani, halani niombah, 4 tahun ada tiga niombah, jadi balita. Batita, balita selama 4 tahun itu repot dengan niombah. Dob 10 tahun lang melayani, tapi saya aktif tetap di wanita. Walaupun saya tidak melayani, tapi anggo dong kegiatan ni seksi wanita, bani pesta wanita, saya selalu mengambil bagian. Saya merasa rugi kalau saya tidak ikut mengambil bagian di setiap kegiatan wanita. Dob ai terpilih ma menjadi ketua wanita dan sekaligus terpilih menjadi syamas. Di situ saya benar-benar puas sekali melayani di GKPS Cililitan. Banyak hal-hal yang bisa kita lakukan kalau memang kita memberi hati. Ai ma pengalamanku. Memang banyak tantangan. Tapi kalau kita mau memberi hati kita untuk melayani Tuhan, Tuhan akan memberikan jalan kepada kita. Kalau keluarga mengatakan, "Kenapa kau tinggalkan anak-anakmu masih SD SD tetapi kamu pergi melayani?" Saya tidak pernah khawatir meninggalkan anak saya di rumah, alani hubotoh ipelihara Tuhan do. Karena yang saya lakukan juga untuk melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Jadi sebenarnya anggo melayani i GKPS dari mulai menikah tahun 87 sampai tahun 88 saya sudah melayani di tengah-tengah resort, ai ma seksi inang. Seksi inang wanita resort sebagai sekretaris. Saya berkecimpung sebagai pengurus di resort selama 30 tahun. Lang na patugah-tugahkon au ai, tapi hubani hita, hubani nasiam yang sudah, yang masih muda, mari kita berlomba untuk melayani. Kalau ada kesulitan, pasti Tuhan kasih cari, berikan jalan kepada kita. Jadi, halani sonai ma dokahni ibagas pelayanan ni uhurhu, tontu bahat do kelemahanku, kesalahanku, banyak yang suka kumarahi, banyak juga yang kudidik lagi. Au memang orangnya agak jelas. Lang neko-neko, tegas, disiplin, konsisten. Jadi kalau ada yang di luar itu memang saya langsung marah. Ai ma kelemahanku. Jadi hubani hita haganup, khusus ni inang tene. Saya mohon maaf ya. Tapi maningon sonai do ase berkembang hita. Harus kita bisa menerima kelemahan kita supaya kita bisa tetap maju. Dan saya merasakan itu hubani seksi inang, anggo ijon Sintua Onda, Sintua Resti. Saya banyak minta maaf ya. Saya banyak menggembleng mereka. Banyak yang tidak suka dengan saya lakukan. Tetapi akhirnya mereka bisa menjadi apa yang saya harapkan. Bisa meneruskan pelayanan di seksi inang. Maafkon nasiam ma au bani ganup kekuranganku. Dan saya juga bersyukur, walaupun saya Tuhan kasih stroke, ternyata itu adalah rencana Tuhan supaya saya istirahat. Dan salosei do tugasku horjahon dua periode di ketua wanita sama dua periode di ketua wanita saresort, selain sebagai anggota dan pengurus lainnya. Jadi uhurhu, ai ma sahapku, terima kasih ma hubani nasiam haganup jemaat on, sonai ge hubani hasomanku sepelayanan, semua majelis, bapak inang, maafkan saya. Mungkin saya terlalu tegas orangnya, tapi memang ai ma au. Maksudku tidak apa-apa, tapi supaya kita maju dan lebih baik, lebih benar, dan kita tetap berlandaskan firman Tuhan. Ni uhurhu nai ma, maafkon nasiam haganup kesalahanku, meskipun saya emeritus, saya akan tetap layani sesuai dengan fungsi yang dipakai di GKPS Cililitan on. Sonai homa hubani nasiam PHMJ, terima kasih ya, dapat cincin humbani kuria. Ini adalah cincin pelayanan, ya. Belum seberapa yang saya berikan kepada jemaat, tapi saya dapat cincin sama dengan bapak ini yang sudah ber-40 tahun. Jadi terima kasih salinari bani nasiam, perhatian nasiam haganup. Karena saya merasa orangnya lang ise-ise hita on haganup. Kalau memang saya marahi, age PHMJ saya marahi. Ya, itu maksud bukan untuk apa ya, untuk membangun supaya kita lebih benar lagi. Nai ma, terima kasih hubani haganup perhatian nasiam, tonggo-tonggo nasiam na huahapkon selama saya sakit. Biarlah Tuhan yang memberkati nasiam, berkati kita semua. Tuhanlah yang bekerja di dalam jemaat ini, khususnya bani pelayananta, hubani nasiam hasoman nami, majelis dan pimpinan majelis. Nai ma sahapku, terima kasih ma. Salom banta haganupan. Tontu parlobei ma hupuji Tuhan, na dob mamelihara kehidupan nami, na mimpin hanami das bani panorongan. Puji hita Tuhan bani ganupan kehidupanta tene. Humbani nantuari, au agak nervous. Aha do hatahononku, sonaha do nai tene ni uhurhu. Anggo mambaen acara sonon domma somal hubaen i kuria on tene. Tapi sonari giliran roh hubangku, lang hubotoh homa, ya, au ma hape panorangni. Jadi memang agak deg-degan do sodia, parlobei masuk hu gereja na sogot homa. Langsung isapa bendahara. Tarpodom do ham na bodari nini. Ya, memang terganggu do huahapkon memang. Dob ai adong do homa rasa haru i bangku. Haru huahapkon, ih, ai berpisah ma au pakon kuria on, ah lang niuhurhu. Dan dari situ saya ingat ketika pertama kali saya ada di GKPS Cililitan ini. Memang kuria on jongjong tanggal 6 November tahun 1977. Tikki ai masih bagian dari GKPS Jakarta Sada atau Cempaka Putih. Jadi anggo hanami jemaat GKPS jalan-jalan dope, ingin menikmati semua Jakarta. Sipata Jakarta 2, sipata Jakarta Sada, ai ma Jakarta 2, ai ma Cikoko, na ibaen i Salemba. Tapi sipata terganggu do homa pardalan sodia ma garama. Dan saya ingat suatu ketika, tikki ai lape horja, ketika menyusuri jalan Gajah Mada, marangan-angan. Halani borat ni na manori horja tene. Sementara pendidikan kan pas-pasan do anggo hita na hitaan. Saya sambil bernyanyi-nyanyi dan mungkin bernazar lah. Anggo dapot horja holi au Tuhan, pokokni saya harus melayani. Nah, sonai ma pardalanan terus, lang piga dokah iterima ma bagian ni sada bank pemerintah i kota. 5 bulan setelah saya bekerja, saya langsung dijemput hun pardalanan. Ia tahon, mulai ari Minggu, hanima ganupan na ongga i Cililitan on, maningon marminggu Cililitan ma. Laho mardia, ai resmihon hita ma GKPS Cililitan ai jadi sada kuria, bulan November on, bulan Oktober tene, ijia peresmian. Oh, jadi, ya, emang ge, sedong pengurus pemuda, parminggu ma hanima. Saya ajak kawan-kawan na biasa hu Cililitan on, parminggu ma hanami Cililitan dan ibaen ma memang pemilihan pengurus. Dan saya terpilih menjadi ketua pemuda na pertama i GKPS Cililitan on. Tapi au tikki ai memang tidak bisa diam dengan pelayanan seksi pemuda tumang. Halani hudidah sekolah minggu ijon pe ijia sangat prihatin. Dan saya juga ikut turun mengajar sekolah minggu. Jadi mengajar sekolah minggu pagi-pagi, paima masuk minggu, sonai do ijia, halani anggo nongga ma diingat gedung gereja on sebelum bertingkat adalah menghadap ke depan. Sebelah kanan ai adong ijai ruangan kecil, ai ma konsistori ta ijia tongkin ipake. I gang ni ai ibaen hanami ma ijia persekolah mingguan sada kelas, i tonga-tonga sada kelas. Marganti hama, sonai ma hanami marganti mangajar. Itu kami jalanin sampai beberapa tahun. Ya anggo muridhu tikki ijia da, adong dope sonari ijon. Domma bagel-bagel be niombahni, mamarpahompu hanami ijai. Ya, jadi sejak dari itu, hidup saya serasa dokah ni gereja ma use. Halani Sabtu anggo lang hu toko buku mambuat alat-alat sekolah minggu, i gereja ma hanami marguru doding. Sonai ma das idalani hanami sampai huhatahon tahun 80 jadi samas, halani tikki ijia adong peraturan GKPS seksi pemuda bisa menjadi samas. Au ma ijia na parlobei i jemaat on. Dob ai terpilih sintua hanami tahun 90, tarpasu-pasu tahun 94, lang adong be hasomanhu na tarpasu-pasu ai ijon nuan. Domma parlobei deba hu surga, na deba dong homa pindah. Dob ai tahun 95 masuk ma hanami bani lingkungan PMJ. Artini, boi huahapkon goluhku i kuria on. Ai disungkapkon kuria on ma keluarga nami. Nasiam do keluarga nami. Ai do sisariah hanami, bapa, hanami pakon inang, halani sonai dokah ni hanami mangidangi, tontu bahat do na iidangi hanami, ya mungkin malas ni uhur, mungkin adong do homa na tersinggung, atap pe na lang boi ilayani hanami. Halani ai ase rup ma hita holi pakon hanami mangan dob honsi ibadah on. Ai ma tanda ni malas ni uhur nami hubani nasiam. Ai ma kirana iahapkon hanami sebagai na boi ibaen hanami manjamu nasiam na ihaholongi hanami na sebagai keluarga nami. Dob ai ni uhur nami hubani hasoman majelis. Anggo au mangkatahon, bahat tumang ma majelis na hutandai, janah na hualami parhasomanon. Domma laho deba bahatan, halani anggo na seangkatanhu hinan lang adong be sonari. Anggo majelis na adong bani tahun 78 atau 80 ai na adong sonari, tinggal na rap hinan hanami ai ma tontu domma emeritus, Sintua Doloksin Sitopu pakon Sintua Jarmudin Purba. Sidea na dua na mando das bani panorang on. Pandita nami pe ijia lang adong be, domma parlobei homa. Tapi malas do uhur. Halani boi riap hita torus ibagas pelayanan. Opat ma pengantar jemaat na huhasomani mangidangi hubani lima pengantar jemaat tene. Halani ai hubani hita hasoman majelis ibagas pelayanan, tetap ma tekun hita ibagas aha na dob iondoskon banta. Hubaen kesaksianhu sada bani parhorjaanhu, mahol do sebenarni au bani parhorjaan ai laho manadingkon tugas. Tapi tugashu i gareja on pe homa lang boi hutadingkon. Lantas aha na hubaen? Saya berdoa. Setelah saya berdoa dua tiga kali, dan saya katakan langsung, "Bapa, au maningon mambaen laporan do bani akhir tahun. Au lang boi manadingkon garejangku. Ijai do na mambaen laporan i." "Oh, anggo sonai do, dear, marganti kuliah ni ma." Jadi age pe sondia sulit ni pekerjaan di kantor, bisa saya lewati karena saya selalu minta pertolongan dari Tuhan. Ase hubanta hubani hasoman nami sahorja. Ulang kuatir hita patugahkon siapa kita bersama dengan orang sekerja dengan kita. Supaya hita pe mendapat kemudahan dan Tuhan akan menolong kita dengan ketulusan kita itu. Ai do na gati ni uhur huhatahon hupatugah hubani nasiam, ase ulang adong alasan banta, au lang boi hutadingkon horjangku. Boi ditadingkon hita horjanta, tapi tidak terbengkalai. Nah, jadi ai ma pasal ai, andohar marhiteihon ni haganupan pengalaman-pengalaman na dob saling sharing hita sadokah ni on, nasiam pe homa na itadingkon hanami hubani jabatan majelis semakin berkembang, semakin maju. Malas uhur nami lambin bahat kemajuan ni kurianta. Tontu maningon sadalan do hita haganupan ijai. Maningon sauhur do hita ijai. Maningon marsibuatan, marsiberean uhur do hita laho manopang pelayananta. Sonai do homa hubani nasiam hasoman nami PHMJ. Huhatahon, age pe adek-adekku nasiam na mangkasomani au hubani pelayanan sadokah ni on, tetap do nasiam sebagai pimpinan nami, hormat do hanami ise pe na mamimpin bani kurianta. Tonggo nami nasiam homa tetap berhikmat laho menata pelayanan i tongah-tongah ni kurianta on. Ase lambin jenges, lambin torsa, lambin gok hamuliaon ni Tuhan ibagas kuria on. Hubani pandita nami pakon ganup full timer i Resort Cililitan pe, nasiam do guru bannami. Tontu unang tadingkon nasiam hanami, ase martambah pambotoh nami. Age pe hanami sadar, Lang cukup sermon pelajaran nami. Jadi maningon berusaha do ma hanami mencari pambotoh na legan melalui sarana na legan, ase boi hanami homa mengikuti haganupan na adong ibagas bukuta Alkitab, firman Tuhan na laho patoguhkon haporsayaon nami. Tonggo nami hubani nasiam haganupan, Tuhan mamasu-masu nasiam pakon ganup keluarga nami. Tontu na parpudi hubani tim KMP, ya, karena kalian adalah salah satu yang saya angan-angankan selama ini, liturgi dan musik. Tetaplah berkarya dengan baik, tetaplah berbuat yang sebaik-baiknya, supaya pelayanan kalian adalah untuk kemuliaan Tuhan, bukan untuk kemuliaan pribadi. Nai ma na boi padas hanami, hurang lobihni hanami minta maaf. Jadi mengujungi parsahap nami, kami merasakan ini adalah anugerah Tuhan buat kami. Kami bukan siapa-siapa dari hun huta bagas-bagas ai Tiga Runggu. Dan kami hanya memberikan diri kami untuk mau dipakai Tuhan. Halani ai niuhur nami, on ma persembahan nami sada doding hubani kuria on, ase bantu nasiam. Padas hanami lobei sertifikat on. Oh. Ya, itu ke. Ya, dirsa. Susah do siam manjamah. Lang. Oh, gitu. Ya. Terima kasih. Kantor pusat. Ya. Dari sini aja. Tunggu dulu. Sana dulu, sana. Udah. Bukan karena kebaikanku, bukan karena fasih lidahku, bukan karena kekayaanku, ku dipilih, ku dipakai-Nya. Bukan karena kecakapanku, bukan karena baik rupaku, bukan karena kelebihanku, ku dipanggil, ku dipakai-Nya. Bila kita dapat, itu karena-Nya. Bila kita punya, semua daripada-Nya. Semua karena anugerah-Nya. Diberikan-Nya Karena kebaikan-Mu, bukan karena fasih lidahku. Bukan karena kelebihanku, ku dipanggil, ku dipakai-Nya. Bila kita dapat, itu karena-Nya. Bila kita punya, semua daripada-Nya. Semua karena anugerah-Nya. Diberikan-Nya pada kita semua anugerah-Nya bagi kita. Bila kita dipakai-Nya. Bukan karena kecakapanmu, bukan karena baik rupamu, bukan karena kelebihanmu. Kau dipanggil, kau dipakai-Nya. Bila kita dapat, itu karena-Nya. Bila kita punya, semua daripada-Nya. Semua karena anugerah-Nya diberikan-Nya pada kita. Semua anugerah-Nya bagi kita, bila kita dipakai-Nya. Semua karena anugerah-Nya diberikan-Nya pada kita. Semua anugerah-Nya bagi kita, bila kita dipakai-Nya, bila kita dipakai-Nya. Ya, boleh. Di bawah atau ya? Bawah, nasiam di bawah. Bawah aja. Dibalik, dibalik. Balikkan lagi. Jadi, hubani hita ganupan, karena sekeluarga do hita, on ma na mewakili hita haganup, khusus ni seksi inang, tim doa seksi inang, kelompok doa, sudah ada 16 tahun kami berdoa untuk seksi inang. Sebagai lagu ucapan syukur, terima kasih kepada Tuhan Kami akan menyanyikan lagu ini. Sebelum kita mendengar ting-ting, mari kita bertepuk tangan sekali lagi untuk sukacita kita hari ini. Terima kasih untuk Bapak Inang Sintua Jaberkat dan Inang Asrida yang sudah melayani kami dengan baik. Tapi tadi kami tidak mendengarkan disebutkan nama anak-anak. Untuk Daniel, Andre, dan Monica, terima kasih berbagi waktu dengan jemaat ini di dalam pelayanan papa mama selama ini. Tuhan memberkati kalian, menyatakan kehendaknya bagi kalian. Cindy dan Yonggi yang menjadi generasi gereja GKPS Cililitan. Cindy kemarin mendapatkan gold kedua dalam Pesparawi Remaja Putri se-Indonesia di Yogyakarta. Jadi mereka adalah gereja sekarang dan yang akan datang. Marilah kita GKPS Cililitan tetap bersatu memberi hati seperti kata Bapak Jaberkat untuk kemuliaan Tuhan, menjadi dupa yang wangi di hadapan Tuhan. Mari kita tepuk tangan sekali lagi. Tingting dan tonggo setelah tingting. Ya. Salom ma banta haganupan. Na roh marminggu bani sadari on, sonai homa na mengikuti live streaming. Na songon warta tambahan atau penegasan tingting banta bani sadari on, ai ma na parlobei. Dakdanak tubuh. Domma ilayak-layakkon Naibata niombah naboru i rumah ni keluarga Alex Purba, Inang Friska Magdalena boru Siregar-Ringging, bani Jumat 8 Juli 2022 i Rumah Sakit Budi Kemuliaan. Sehat do niombah, sonai homa orang tuani. Na paduahon, domma homa ilayak-layakkon Naibata sada niombah dalahi i rumah ni keluarga Bapa Rimson Muarajaya Purba, pakon Inang Kalina Novalin boru Panjaitan, bani ari Rabu 6 Juli 2022 i Rumah Sakit Mitra Depok. Sehat do niombah, sonai homa inang na manubuhkon. Na berikutnya ai ma anggota baru. Mulai sadari on, etongon ma gabe anggota baru i Jemaat GKPS Cililitan on, ai ma na maposo Willy Wilder Girsang. Alamatni Jalan Asmin nomor 35, Ciracas, Jakarta Timur. Janah asal gereja GKPS Guillaume Maria Purba Saribu. Jadi anggo roh do pemudanta ai, ase jongjong ma i tempat. Iya. Jadi masuk ma hu pelayanan sektor opat. Na berikutni, mulai sadari on etongon ma gabe anggota baru i Jemaat GKPS Cililitan on niombah na maposo Ricky Fernando Hutabarat. Alamatni Jalan Tanah Merdeka nomor 50, Kampung Rambutan, Jakarta Timur. Janah asalni hun GKPS Guillaume Maria Purba Saribu, janah masuk ma hu pelayanan sektor opat. Jadi anggo roh do homa pemudanta ai bani sadari on, ase jongjong ma i tempat. Iya. Oh, oke. Masuk hu sektor opat. Mulai sadari on homa, etongon do gabe anggota baru i GKPS Cililitan on, ai ma naposo Ruth Agustriana Saragih, alamat Jalan Penegak 6 nomor 20, Palmeriam, Kecamatan Matraman, Jakarta Timur. Asal gerejani ai ma Dolok Maraja, Resort Rima Rata. Anggo roh do pemudanta ai, ase jongjong ma i tempat. Nah, selamat bergabung bani pemuda. Janah masuk hu sektor lima. Jala mulai sadari on etongon ma gabe anggota baru i Jemaat GKPS Cililitan, ai ma keluarga Bapa Heksa Parsada Peranginangin, Inang Netip Ferianti boru Saragih, pakon dua halak niombahni, ai ma Doneta Gavrila Jacqueline boru Peranginangin pakon Francia Janet boru Peranginangin. Alamat Jalan Sutoyo, Jakarta Timur. Asal gereja GBKP Runggun, strip majelis Cililitan. Janah masuk hu pelayanan sektor 1, jadi hubani keluarga ai anggo roh do bani panorang on ase jongjong ma i tempat. Ya, terima kasih. Masuk hu sektor 1 tene. Nah, berikut ni untuk partonggoan pangapoon kuria. Sihol do iadongkon partonggoan pangapoon kuria hubani pemudita Mike boru Saragih atau guru sekolah minggu. Ai ma na ipamasa bani tanggal 10 Juli 2022, panorang ni 19 WIB sampai selesai melalui Zoom meeting GKPS Cililitan. Sihol do homa iadongkon partonggoan pangapohon hubani keluarga Broni Girsang, ai ma hun sektor 4, pakon keluarga Boris Girsang, sektor 2, ai ma na ipamasa bani ari Minggu 17 Juli 2022, panorang jam 11.15 WIB, siluk kaluar ibadah Minggu siang. Ianan i ruang sekolah minggu lantai 1 GKPS Cililitan. Tugah-tugah. Hubani hasil rapat majelis Rabu 29 Juni 2022, iputuskan bahwa kebaktian tetap dilakukan dua kali, jam 7 dan jam 9.30. Kebaktian siang, 9.30, jemaat na roh ibatasi kuota 30 per sektor. Anggo domma kuota penuh, ase hu kebaktian pagi ma isarankon. Janah lang mandaftar be bani kebaktian siang. Nah, berikut ni tetap ihimbau ase menggunakan masker. Janah kebaktian sekolah minggu tetap ilaksanahon 9.30. Jadi hubani jemaat tetap ilakuhon ukur suhu badan, cuci tangan, songon sebelum ni. Kepada pemuda yang belum mendaftar diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftar dirinya melalui sekretaris jemaat dengan menghubungi kontak wakil sekretaris naposo, Mega Olopria Turnip. Nomor telepon, ya, 08231 210 4550. Nah, berikut ni kegiatan-kegiatan seksi, ai ma na parlobei bani seksi inang. Songon na biasa ilaksanahon do PA seksi inang setiap hari Rabu. Nah, bani tanggal 13 Juli on, panorang tanggal jam 17 sampai 18 i ruang lantai 1. Janah hubani nasiam na martugas, ai ma hubani ambilan Pandita Juniaman T. Saragih, hubani Inang Flora Santi Sipayung, pakon Inang Ami Sipayung, ase marsiapkon diri ma bani acara PA on. Sitopu, Flora Santi Sitopu. Seksi bapa. PA seksi bapa iadongkon ari Selasa 17 Juli, 19 WIB. Janah na hubani na marambilan Pendita Ferdi Saragih, Sibuan Doding, Bapa Sektor 4, melalui Zoom meeting. Purna tugas, songon na isaksihon hita nongkan ai, domma ibaen acara khusus purna tugas hubani Bapa Sintua Jaberkat Purba, sonai homa Inang Sintua Asrida boru Saragih, ai ma na dob ilaksanahon nongkan ai, sai andohar ma tongon haganupan pelayanan-pelayanan ni sidea boi berdampak hubani hita, terlebih-lebih bani jemaat GKPS Cililitan. Bani naposo. Makrab naposo, ai ma ari tanggal ari Kamis sampai Minggu 25 sampai 28 Agustus, ai ma iadongkon i Semarang. Janah dong ibaen do ibadah sharing, outbound dan lain-lain. Janah biaya pendaftaran ni 550.000. Nah, untuk mahasiswa atau non pekerja 350.000. Jadi boi basa hita untuk link atap pe kontak panitia, khususnya bani pemuda. Janah ilaksanahon do bani sadari on Youth Ministry naposo GKPS Cililitan distrik 4, ai ma i GKPS 7, ai ma i GKPS Cikoko. Jadi mungkin bani pemudata ate na boi roh bergabung hujai ase boi mardalan acarata ibagas na dear. Sonai ma tingting atau penegasan tingting banta sadari on 10 Juli 2022. Martonggo ma hita. Iulahkon hanami do use mangkatahon tarima kasih Bamu, ale Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas. Halani mangahap do hanami tongon Tuhan. Tarlobih-lobih ma ibagas na saminggu on. Iahapkon hanami do panramotionMu bani haganupan pargoluhan nami. Boi hanami tongon Tuhan roh maribadah bani panorang on. Malas do homa uhur nami tongon Tuhan bani haganupan kegiatan-kegiatan na dob ibahen atap pe na laho ibahen i gereja nami on tongon Tuhan. Khususnya ma ai bani seksi-seksi. Hubani haganupan persiapan-persiapan na dob ibahen sidea tongon Tuhan. Khususnya ma ai para pelayan-pelayan bani setiap kegiatan. Bani kegiatan seksi inang, seksi bapa, pemuda, haganupan tongon Tuhan. Bere Ham hapintaron bani sidea, janah hapintaron na humbamu ma igunahon sidea, na laho mandalankon haganupan kegiatan-kegiatan in. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas, sonai homa tongon Tuhan. Itonggohon hanami do haganupan kegiatan-kegiatan, baik pe ai kegiatan ni jemaat, kegiatan resort, das hubani kegiatan distrik. Porsaya do hanami tongon Tuhan, bani haganupan na terlibat bani acara-acara, bani haganupan pelayanan-pelayanan, porsaya do hanami, Ham do tongtong na mambere hapintaran hubani sidea. Ase haganupan acara-acara na dob irancang atap pe na laho ihorjahon tongon Tuhan, boi mardalan ibagas na dear. Songon na dob isaksihon hanami tongon Tuhan bani panorang on, khususni ma ai hubani Sintua Jaberkat pakon Inang. Domma tongon ibere sidea kesaksian hubannami jemaat. Andohar ma tongon Tuhan, aha na dob ihorjahon sidea, aha na dob isaksihon sidea, aha na dob ipatuduh sidea bani panorang on. Boi tongon in gabe motivasi hubannami, tarlobih-lobih ma hanami tongon para junior. Sonai homa tongon-tongon boi marmanfaat janah berdampak hubani jemaat on tongon Tuhan bani pelayanan sidea. Sedo na urah tongon Tuhan aha na idapati sidea, na laho mandalankon haganupan kegiatan-kegiatan, tarlobih kegiatan i GKPS Cililitan on. Tapi boi dear mardalan sampai emeritus bani panorang on. Porsaya do hanami tongon Tuhan, bani masa tua ni sidea pe, anggo tongtong do Ham na iandalhon sidea, na laho mandalani pargoluhan ni sidea tongon Tuhan, yakin do hanami boi do inikmati sidea tongon Tuhan hari tua ni sidea. Janah ai do harapan nami. Tuhan Naibata, Bapa nami na marianan i nagori atas, sonai homa tongon Tuhan, songon anggota-anggota baru na baru masuk hu GKPS Cililitan on, na dob itingtinghon hanami bani panorang on. Ojur Ham sidea tongon Tuhan. Ase boi tongon sidea bersaksi, janah melayani, janah ikut serta bani haganupan kegiatan-kegiatan na adong i GKPS Cililitan on. Terlebih ma tongon sidea hubani pemuda, pemuda na baru. Janah porsaya do hanami tongon Tuhan, bani haganupan pargoluhan sidea tongtong do Ham na iandalhon hanami, na laho mandalankon haganupan in. Tuhan Naibata Bapa nami na mardalan i nagori atas, sonai homa tongon Tuhan, songon na dob itingtinghon hanami, piga-piga na marpusok ni uhur bani waktu-waktu na lewat. Porsaya do tongon hanami tongon Tuhan, Ham do tongtong na mambere pangapoh na tarsurut, ase boi tongon sidea tongon sabar menghadapi haganupan aha na dob na masa bani keluarga ni sidea. Tuhan Naibata Bapa nami na mardalan i nagori atas, tongkin nari na laho lanjuthon hanami pe acara nami on, porsaya do hanami tongon Tuhan, Ham do na marianan tongtong ibagas uhur pikiran nami. Janah porsaya do hanami tongon Tuhan, hapentaron na humbamu do iberehon Ham, terlebih hubani na mamboan ambilan bani panorongan, ai ma Pandita Juniaman Saragi. Tuhan Naibata Bapa nami na mardalan i nagori atas, sonai homa tongon Tuhan, terlebih bennami na mandalani pargoluhan nami bagas na saminggu on, ra do lang sadar atau sengaja atap lang sengaja, bani haganupan pangabat nami, bani haganupan parsahap nami, tingkah laku nami tongon Tuhan, ra manlembang hubani na so iharosuhkon ni uhurmu. Ibagas ai tongon Tuhan, marpangulaki ma uhurmu, sasap Ham ma haganupan dosa palanggaron namin, ase layak hanami na laho mangindo janah manjalo pasu-pasu na laho siberehonmu hubaen nami. On ma hanami pakon tonggo nami, jalo Ham ma on ibagas Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata ni Tuhan arta sihargana nin, hata ni Tuhan baen onjolan bani haporsayaon in. Paringgas hita uhurta laho manangihon hatani, sai horahan hita songon si Maria ai. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 18 bait 1 pakon ni 2. Hatamu ale Tuhanku, arta sihargana ai, sai palokot bai uhurhu, ulang lang hujalo ai, anggo seng be sijolom ai. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan malas ni uhur banta ibagas sadari on, ai ma tarsurat bani 5 Musa bindu 30, mamungkah humbani ayat 11 das hubani ayat 14. 5 Musa atau Ulangan bindu 30, mamungkah humbani ayat 11 das hubani 14, sonon ma hata ni Naibata, dear ase irik-irik hita ibagas uhurta. Dohor do hata ai. Ai titah na hutonahkon on bamu sadari on, seng mapayah tu in bamu anjaha seng madauh tu. Seng i nagori atas in mambahen pala hatahononmu, ise ma gantihnami naik hu nagori atas laho mangalop in bannami, ase ibogei hanami in anjaha ihorjahon hanami in. Anjaha seng i dipar ni laut hata in, mambahen maningon pala hatahononmu, ise ma gantihnami mandipar laut laho mangalop in bannami, ase ibogei hanami in, anjaha ihorjahon hanami in. Ai dohor tumang do hata in bamu, ibagas pamanganmu, anjaha ibagas uhurmu do in, ase boi horjahononmu in. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Horas janah selamat hubani orang tua nami na memasuki masa pensiun emeritus, anggo istilahta sonari. Puji Tuhan, boi das nasiam sampai ujungni. Secara struktural memang lang be jadi majelis, tapi secara fungsional, horja pelayanan, totap do. Makani songon goran ai ma tong, Jaberkat, jangan berhenti, berkaryalah terus. Aduh, tong. Nah, karena apa? Ya karena Asrida. Allah selalu rindu dengan Anda. Makanya anak pertama itu Dani, dengan Allah melayani. Wis. Anak terakhir Monica, mau melayani hingga akhir. Anak tengah, lupa aku namanya tadi. Andre. Nanti dipikirkan. Iya, jadi selamat hubani nasiam orang tua nami, puji Tuhan lah. Jadi hita pe haganupan pasti do sihol sampai akhir nantinya. Nah, ai ma parlobei na paduahon, ya, songon na bani Jesaya 46 ayat 4 ai ma, ronsi na hubahen nokkanima, Ahu do tong na mangombah, Ahu na mangabing, Ahu na paluahkon. Ronsi na hubahen, jadi jangan cat rambut lagi. Lang be, paturut ma. Halani holi bingung Tuhan, na ija do on de nani sintua Jaberkat. Na ija do, masih lang hubahen be nini kan. Jadi tetaplah berkarya, tetap memberikan podah-podah nasihat age hubani haganupan. 40 tahun saya kira tidak pelayanan yang pendek, 40 tahun. 42 tahun ya, 42 tahun. Ya sama seperti perjalanan bangsa Israel 40 tahun. Persis sama. Kalah ibaen bangsa Israel. Bangsa Israel 40 tahun, ini 42 tahun. Monang kam 2 tahun. Iya, puji Tuhan lah untuk haganupan ai. Ai ma untuk pengantar bani nasiam orang tua nami, ya sedikit banyaknya domma huboto aha na ibagas uhur nasiam in. Iya, na pasti lompu do malas ni uhur nasiam sonari. Tapi kita berdoa, haganupan jemaat Cililitan berdoa bahwa ini adalah awal berkat Tuhan semakin melimpah di tengah-tengah keluarga nasiam. Apapun itu, apapun itu. Lang pale gorani hita, kita tahu semua pergumulan ni hita haganupan jolma. Ai ma dasni, hita haganupan na hinarga ni Tuhan, bani cerita ni halak Junani, adong sahalak seorang muda lah, seorang muda, sahalak naposo, pemuda yang ingin menguji hikmahnya Aristoteles, seorang filsuf dan sangat bijaksana pada zamannya. Laho menguji. Bani na laho menguji on ia, iboan ma sada manuk-manuk, anak ni manuk-manuk na etek, yang bisa dalam genggaman lah. Ibaen ma i pudi ni tanggurungni. Roh ma ia manjumpahkon Aristoteles dan berkata, "Aristoteles, aku ada bawa manuk-manuk di tanganku. Coba tebak, Manuk-manuk na huboan on manggoluh atau mati? Ya, Dok, bisa buka, Dok? Bisa. Iya, macam TikTok itu turun naik. Lo turun naik, turun naik, pakon masker pe turun naik, lang pitah baju. Ya, Dok, ya, maaf, Dok. I jolom ni manuk-manuk on, mau laho menguji sebijaksana apa itu Aristoteles. Halani memang terkenal seorang filsuf yang bijaksana, yang sangat terkenal. Iboan ni manuk-manuk on, ibaen i pudi ni gurungni, di belakang punggungnya disembunyikan. Manggoluh do ai. Ijumpahkon ma Aristoteles, nini ma bani Aristoteles, "Aristoteles, coba tebak, kalau memang Anda seorang bijaksana, manggoluh do manuk-manuk na hujolom on atau mati?" Ibagas pikiran ni orang muda tersebut, dia akan berpikir seperti ini. Anggo ihatahon Aristoteles holi bahwa manuk-manuk ai mati, aku akan lepaskan dan dia akan terbang. Nah kan? Tapi anggo ihatahon do holi bahwa manuk-manuk na ijolomhon holi manggoluh, aku akan cekik sampai mati. Dan apapun jawaban Aristoteles pasti tidak ada yang benar. Apapun jawaban Aristoteles pasti mambaen Aristoteles tertunduk malu. Ai ma ibahen ibagas pikiran ni sang pemuda on untuk menguji kebijaksanaan hikmah ni Aristoteles. Dan Aristoteles cuman tersenyum. Tersenyum, tarsirom ma ia, nini ma bani anak muda on, "Anak muda, gampang jawabannya itu. Naha ma suba jawab kam. Anak muda, hidup matinya burung itu, manuk-manuk in, itu tergantung kamu. Anggo memang sihol do ham manggoluh manuk-manuk in, itu akan hidup. Anggo sihol do ham mate manuk-manuk in, itu akan mati." Artini kesimpulannya, manuk-manuk in hidup atau mati tergantung di tanganmu. Terserah ho ma ambia. Dan si anak muda terkagum-kagum dengan jawaban Aristoteles. Dan dia pun mengakui memang Aristoteles seorang yang bijaksana. Memang benar-benar seorang filsuf besar pada zamannya sampai sonari. Bapa inang hita haganupan, memang itu hanya sekedar cerita na boi itangihon hita bani panorang on. Tapi jangan-jangan di tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta pe, kita ibarat anak muda itu, atap hita do anak muda ai. Halani memang hidup mati itu ada di pilihan kita. Anggo porsaya hita bahwa memang hidup ini adalah pilihan, ya pilihan itu ada di tangan kita. Mau hidup atau mau mati, mau berkat atau mau papa, mau beruntung atau mau buntung, haganupan ai berada di pilihan kita. Sehingga memang anggo salah mamilih, ra do hita jadi penyesalan seumur hidup. Anggo salah mamilih. Tapi ketika kita benar dalam memilih, itu bisa mendatangkan berkat. Itu dapat kita pastikan. Anggo pala ma adong i tongah-tongahta on sonari na salah memilih istri, ya penyesalannya bisa seumur hidup. Apalagi jumpa pakon mantanni. Iya. Kalau kita salah memilih jurusan sekolah, kita bisa mungkin menyesal 5 tahun. Salah pangkas rambut mungkin, kebetulan au lang salah. Salah pangkas rambut, ya bisa menyesal 2-3 bulan. Salah memilih makanan memang kita bisa mungkin 1 hari saja. Tapi ketika salah memilih pasal kehidupan kelak antara hidup dan mati, antara soal partonduyon, kerajaan Allah, ini persoalan kekal, persoalan hidup sekarang sampai selama-lamanya. Ketika salah memilih. Jadi Bapa inang, anggo ihatahon hita bahwa memang hidup adalah pilihan, memang itulah kehidupan kita. Sehingga memang jangan salah memilih. Jangan salah memilih. Halani ai bani ambilanta bani panorang sogot on, laho iajarhon hubanta marhitei si Musa. Halani teksta on ai ma ketika bangsa Israel laho mandipar masuk hu tanah perjanjian, tanah Kanaan. Mereka sedang berada di tanah Moab, pintu gerbang menuju tanah Kanaan. Halani memang tanah Kanaan adalah tanah yang memang luar biasa buei ijai penyembah berhala. Ada tujuh bangsa raksasa di sana yang siap mungkin menghancurkan mereka. Anggo lang siap halak on, mereka bisa hancur. Sehingga Musa Anggo teksta on, 5 Musa 30 adalah pidato terakhir Musa. Songon pidato terakhir nongkan bapa pakon inang sintuanta sebelum dia emeritus. Pidato terakhir Musa, paima ia matua, paima ia meletakkan jabatannya, ihatahon ma bani bangsa Israel ase memilih yang terbaik dalam hidupnya. Aha do na ipilih sidea, ase boi sidea boi, dobkonsi memasuki tanah Kanaan, totap sidea hot bani pandiloon ni sidea. Totap sidea hot sebagai bangsa Allah, lang melenceng ke kiri dan ke kanan. Halani tangkas torang do ibotoh hita bagaimana karakter bangsa Israel. Na jugul, jogal. Ai ma karakter ni sidea. Karakter yang senantiasa marosuh tumang melanggar perintah Tuhan. Karakter yang memang keras kepala, sijogal rungkung nini anggo bani bahasa Toba. Sehingga kemungkinan untuk mereka mandaoh humbani Tuhan sangat besar. Kemungkinan untuk mereka meninggalkan Tuhan berpeluang sangat tinggi. Sehingga bani teksta on paima mandipar sidea hu tanoh baga-baga, hu tanoh Kanaan, karena kita tahu Musa tidak ikut ke sana. Ihatahon ma bani sidea, sonaha ase bangsa ai memilih yang terbaik, yaitu mangkorjahon hata ni Tuhan. Tidak yang lain. Mangkorjahon hata ni Tuhan, mangkorjahon parentah ni Tuhan. Lang boi adong alasan bani ise pe, bani bangsa ai, bani panorang ai yang mengatakan tidak bisa melakukan pekerjaan Tuhan, tidak bisa melakukan firman Tuhan, tidak ada alasan. Halani aha? Ihatahon bani teksta on, nini bani teksta on bahwa firman Tuhan itu lang na mapayah tu. Nggak sukar untuk dilakukan. Tapi memang tidak gampang juga, inang. Bukan hal-hal yang jauh lagi, lang na padaoh tu hata ni Naibata. Tapi hatahon bani teksta on, ada di mulut dan hati kita, ada di antara kita. Jadi lang adong alasan banta untuk tidak melakukan firman Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhonta, karena firman Tuhan tidak jauh dan firman Tuhan tidak sulit untuk kita lakukan i tongah-tongah ni goluh on. Bapa inang, marhitei teksta on, perintah Tuhan mangkatahon hubanta bahwa firman Tuhan itu gampang untuk dilakukan, bahwa firman Tuhan itu tidak jauh berada di antara kita, janah contohni berada di antara kita. Anggo adong sahalak teolog mangkatahon, Karl Barth, bahwa firman Tuhan itu diwujudnyatakan dalam tiga hal i tongah-tongah ni goluhta. Yang pertama, Alkitab na adong i tongah-tongahta, itu wujud yang pertama. Wujud yang kedua adalah Johannes 1 ayat 1, bahwa firman yang sudah menjadi daging ibagas Yesus Kristus dan diam di antara kita, Immanuel bersama kita. Artinya tidak jauh lagi. Jadi lang pala marpikir hita i tongah-tongah ni dunia on, ise ma mangalop hu nagori atas. Karena Allah sendiri telah mengutus Anaknya dari nagori atas, ase das hubanta berada di tengah-tengah kita. Janah wujud na patoluhon, Karl Barth mangkatahon bahwa firman Tuhan, segala yang diberitakan, baik marhitei partonggoan, baik marhitei mungkin parmingguon sonon, marhitei WA, Facebook, dan segala macam, itu juga firman Tuhan yang mau diwujudnyatakan kepada kita. Sangat dekat firman Tuhan sonari banta, Bapa inang. Dohor tumang, bahkan ada dalam genggaman kita. Sehingga naha do hita, Bapa inang, i tongah-tongah ni goluh on, tugas utama kita sekarang apa? Aha do tugas utamanta sonari sebagai orang-orang Kristen na domma mangidah, manjalo hata ni Naibata, yaitu melakukan firman Tuhan dan memberitakan i tongah-tongah ni pargoluhonta marsada-sada. Ai do topik mingguanta bani panorang on, mambaritahon, lang pitah mambaritahon, tapi mangkorjahon hata ni Tuhan. Anggo gati tangar hita ada logos, adong dua dalam bahasa Ibrani bani Bibelta adong ipake kata dua firman Tuhan. Ada logos dan ada rema. Nah, gati anggo itangar hita hasomanta na gati, aha, ada tong, jadikanlah firman ini menjadi rema bagi kami. Kan gati dua kan? Kadang-kadang ra leng botoh hita artinya ida, asal ipakatahon pokoknya akhir tahun halak ai huhatahon lah. Nah, iya kan? Bisa aja seperti itu. Tapi logos itu firman yang sudah menjadi daging bagi Yesus Kristus. Kita mau jadikan itu menjadi rema. Rema artinya firman dalam perbuatan. Artinya naha do hita untuk menyatukan ini, Bapa inang. On ma tugasta, lang pitah mambaritahon logos ai, tapi juga mambahen ai gabe rema dalam perbuatan kita menjadi pelaku-pelaku firman i tongah-tongah ni pargoluhonta. Halani memang Musa sangat mengetahui konsekuensi ketaatan kita melakukan firman Tuhan. Musa sangat tahu apa yang kita peroleh, apa yang kita nikmati, apa yang kita genggam, anggo setia dan taat kita melakukan pekerjaan Tuhan dan melakukan firman Tuhan bani goluhta. Anggo ibasa hita teks ta on selanjutnya, Bapa Inang, tarida do ijai sonaha konsekuensi yang kita terima, yaitu ada damai sejahtera, hidup kita terberkati, bahwa ihatahon lumbung-lumbung kita akan diisi oleh berkat-berkat Tuhan. Kita akan beruntung dan tidak buntung ketika kita melakukan firman Tuhan. Ai ma harosuh ni Tuhan banta bani goluh on, Bapa Inang. Lang pitah hinan, tapi sampai sonari Tuhan ingin hidup kita diberkati. Tuhan ingin hidup kita beruntung. Tuhan ingin hidup kita penuh damai sejahtera. Tuhan ingin hidup kita benar-benar diselimuti oleh sukacita daripada Tuhan senantiasa. Sehingga horjanta sonari naha do untuk bisa melakukan firman Tuhan yang sudah dekat di mulut dan di hati kita. Berada di mulut kita artinya apa, Bapa Inang? Bahwa firman Tuhan itu harus kita katakan. Bahwa firman Tuhan itu tidak hanya dikatakan, tapi juga di-sharing dengan orang lain. Katakan, sharing, berbagi firman Tuhan dengan orang lain. Ada juga di hati kita. Biarkanlah yang di hati kita ini mendorong kita untuk melakukan itu. Persoalan sonari sungkun-sungkun hubanta, aha do na ibagas uhurmu pakon pamanganmu, Inang? Masihkah firman Tuhan atau tidak? Anggo PSK na hinan, PSK Perguru Saksi Kristus, ihatahon sidea bahwa setiap 5 menit bicara, selipkan firman Tuhan. Masihkah ada itu di antara kita sekarang? Jangan-jangan tidak. Ra do da sampai mulai pagi sampai sore marpesta, marmalas ni uhur. Hata ni Naibata lang ongga tartangar ijai. Bisa saja. Tapi naha do hita memperkatakan firman Tuhan, men-sharing firman Tuhan, bahwa memang firman Tuhan itu dekat di mulut dan di hati kita, artinya perbuatan kita juga selalu mencerminkan tentang firman Tuhan. Na lansia ma lobei, na lansia. Anggo tarsonggot kam, aha do nimu? Ya, sederhana lah ukurannya, kan? Ra do da adong na tarsonggot ge, anggo dong na tarsonggot, ai puji Tuhan, ai sudah mantap, berarti mantap dope. Oh lang, na i ragunan do kaluar anggo tarsonggot. Berarti belum dekat. Nah, belum dekat di mulut dan di hati. Jadi holi gampang, songgoti ham holi pahompumu. Songgoti ham parumaenmu, tek aha ibagas uhurni. Kan? Itu sederhana sekali, mari kita cek hati kita. Sehingga Bapa Inang, mari lakukan firman Tuhan. Mari menjadi pelaku-pelaku firman. Lang otomatis Bapa Inang, contoh ni, lang otomatis. Kita bisa langsung tahu masak, kita langsung tahu membuat mie goreng, kita langsung tahu membuat hinasumba, membuat tahu mambaen aha ketika hanya membaca resep-resep. Iya, oke. Nah, sugari hubasa marresep mambaen dayok binatur tanpa kulakukan, apakah saya otomatis tahu buat dayok binatur? Jangan-jangan nggak tahu apa-apa. Hubasa resep mambaen kue bolu, belum tentu aku tahu buat kue bolu. Resepnya aku tahu, tapi kalau tidak kulakukan, omong kosong, Bapa Inang. Firman Tuhan juga seperti itu. Lah ibasai hita pe mulai kitab Kejadian sampai Wahyu marulak-ulak, marulak-ulak, anggo lang ihorjahon hita homa nonsen juga. Jadi naha do hita melakukan firman Tuhan, menjadi pelaku firman, learning by doing. Makanya Protestan lang pala sai porluhon na manghapal-hapal firman Tuhan. Anggo songon na legan kan, marambila pe firman Tuhan pitah mulai awal sampai akhir firman Tuhan, ikuti bijani, ikuti bijani, firman Tuhan haganupan lang ro katorangan, firman Tuhan, firman Tuhan, firman Tuhan. Nggak apa-apa, silakan. Tapi aplikasinya yang penting i tongah-tongah ni pargoluhonta. Sehingga bahat do hanami pandita, bahat. Bahat hanami pandita, menghafal firman Tuhan kami lemah. Karena memang bukan di situ kita disuruh. Tidak hanya menghafal. Tidak hanya seperti membaca resep-resep pakon tutorial na adong i YouTube. Tidak hanya sekedar itu, Bapa Inang. Siapa pun bisa. Anak-anakta sekolah minggu, pahompumu pe boi do ai. Tapi ketika disuruh mempraktekkan mempraktekkan dalam hidup sehari-hari, on ma pandiloonta sebagai orang percaya. Sehingga Bapa Inang, dohor do sonari firman ai, hata ai, ibagas uhurmu, ibagas pamanganmu. Songon doding ai. Bereng ma dison buni di ate-atekon, simpan dope goarmu. Huis. Bereng ma. Coba, coba, mari kita resapi dulu lagu ai. Sugari idodingkon hita ma ai hubani Tuhan sonari, bereng ma Tuhan buni di pusuk-pusukkon, aha do na tarsimpan. Bereng ma Tuhan buni di ate-atekon, aha do na tarsimpan. Masihkah firman Tuhan? Masihkah hata ni Naibata? Atau sudah yang lain na manggoki uhurta bani panorang on? Sehingga pandiloku banta sonari sebagai orang percaya ai ma, naha do hita Bapa Inang i tonga-tonga ni buei pilihan i tonga-tonga ni dunia on. Mari pilih yang terbaik, jangan salah pilih. Halani ketika kita salah pilih akan ada penyesalan dalam hidup kita. Sehingga pilihan na itawarhon hubanta sonari ai ma, pilihlah firman Tuhan, pilihlah kehidupan, maka hidup kita akan diberkati, hidup kita akan beruntung, hidup kita akan penuh sukacita dan damai sejahtera. Inilah yang kita dambakan i tonga-tonga ni pargoluhonta marsada-sada. Kau yang telah pemilih aku, kau juga yang sakiti aku. Ini kan. Nah, itu yang terkadang i tonga-tonga ni goluhta. Kita pilih dia menjadi Tuhan kita, tapi kita sakiti hatinya. Itu kata Krisdayanti. Krisdayanti do ge. Ah, tak ise ma ai, itulah itu. Tapi ketika kita sudah pilih dia, mari menyenangkan hati Tuhan. Dengan apa? Beritakan firman Tuhan, dan tidak hanya memberitakan Bapa Inang, tapi lakukan juga. Jadikan itu tidak hanya logos, tapi juga rema dalam hidup kita. Sonari ronsi sadokah ni dokahni. Selamat memilih yang terbaik dalam hidup dan jangan pernah salah pilih. Martonggo hita. Tuhan Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih Tuhan, bani hata-Mu, bani panorang siang ni ari on. Iajari Ham hanami Tuhan, ase tonga-tonga ni buei tawaran bahkan pilihan-pilihan i tonga-tonga ni dunia on, na itawarhon dunia on, boi hanami memilih yang terbaik. Memilih hanami Tuhan, ase mangkorhon hagoluhan bannami. Tarlobih ibagas haporsayaon nami hu Bamu Tuhan. Tongon, i tonga-tonga ni pardalanan ni goluh nami porsaya hanami. Sirsir do Ham Tuhan mangajari hanami, mambobai hanami. Ase boi hanami lang pitah manangihon hata-Mu, tapi boi menjadi pelaku-pelaku firman hanami. Ase baen hanami ma hata-Mu Tuhan gabe rema bannami, firman yang menjadi perbuatan i tonga-tonga ni pargoluhon nami on. Ase boi ma hanami Tuhan mangkaholongi Ham marhitei na mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu. Ase boi songon harosuh-Mu Tuhan, goluh nami ai ma goluh na terberkati, goluh na selalu beruntung, goluh na gok sukacita ampa damai sejahtera. In ma Tuhan konsekuensini, anggo penuh ketaatan hanami mangkorjahon hata-Mu. Songon topik mingguan nami Tuhan, mambaritahon ampa mangkorjahon hata-Mu. Halani ai Bapa, pargogohi Ham hanami haganupan, ase lambin margogoh hanami laho mangkorjahon hata-Mu bani pargoluhon nami, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Halani dohor do hata-Mu Tuhan, ibagas pamangan nami ampa ibagas uhur nami, janah boi do tarhorjahon hanami in, asal marra hanami laho mangkorjahon in. Halani Tonduy-Mu na pansing, sirsir do mampargogohi hanami marsada-sada, ase boi hanami gabe pelaku-pelaku firman. Ham Bapa nami na i surga, bani panorang siang ni ari on Tuhan, bani persekutuan nami i gareja nami GKP Cililitan on. Sihol hanami Tuhan mamboban ibagas tonggo nami haganupan hasoman nami, kuria-Mu GKP Cililitan on, na ibagas pemulihan, rawat jalan ampa na hurang sehat. Tonggohon hanami Tuhan, ai ma niombah nami Jennifer Sinaga, Inang Sintua Les Mariani Purba, pemulihan ampa rawat jalan i rumah, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Inang Sintua Salimah Purba dalam perawatan, juak-juakmu Sintua Jaya Simarmata na isolasi mandiri Wisma Atlet, Inang Flora Santi boru Sitopu, pemulihan i rumah, Bapa Jeffrey Rein Purba, Bapa Sintua Doloksen Sitopu, Inang Nyonya Tarianus Damanik, Inang Rosmida Purba, Inang Sintua Merina Saragih, pakon Bapa Pulo Samosir na rawat jalan. Ham Bapa na i surga, Ondos ma hubamu Tuhan, haganupan proses pemulihan ampa rawat jalan na idalani haganupan orang tua hinaholongan ni uhurnami on ampa hasomannami on Tuhan. Ham ma na bastu, Ham na mangurupi, Ham na mamasu-masu proses pemulihan in, pakon tambar na ikonsumsi sidea Tuhan, parhiteanmu ma in mambere hamalumon hubani haganupan hasomannami on, ase podas sidea dapotan hamalumon na humbamu Tuhan. Bere Ham gogoh hubani sidea, bere Ham homa pangarapan na manggoluh suanhon Ham ibagas hadirion ni sidea, ase tongah-tongah ni pemulihan, i tongah-tongah ni na hurang sehat sidea bani panorang on, porsaya hanami roh do Ham laho mangombah sidea, manatang sidea, bahkan tongtong mambere pakon mangondoskon na porlu i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea, ase podas sidea dapotan pemulihan na humbamu. Sonai homa Tuhan hanami on haganupan. Itonggohon hanami ma hubamu Tuhan haganupan kuriamu, GKP Cililitan on, pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Ham ma Tuhan, na tongtong mamasu-masu hanami haganupan. Pasu-pasu Ham parniombahonnami, pasu-pasu Ham age horjanami, pasu-pasu Ham haganupan aktivitasnami Tuhan. Ase haganupan in parhiteanmu ma, laho mangondoskon pasu-pasu na tarlobih bannami, pasu-pasu pardagingon, sonai age pasu-pasu partonduyon. On ma tonggonami Tuhan, on ma pangindoannami hubamu. Mangelek hanami hubamu Tuhan, sai tongtong ma Ham sirsir, laho mangkasomani hanami, mamasu-masu hanami sonari ronsi sadokah ni dokahni. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29, bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Ase torsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta mambere gogoh laho marhorja hubanta on. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma soni. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma soni. Horjahon ma rosuni, ase dapotan pasu-pasu horjamu i. Manggargar na sinari, janah tongtong ihasomani Tuhanta i. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma soni. Nai ma da tongon, Naibata, janah tongtong mambere buah bai Tuhan i. Naibata tongon, amen, sai saut ma soni. Naibata tongon, amen, sai saut ma soni. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah bennami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni in. Ulang bagas Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Namadear in, ija pe nasiam marianan. Jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Horas ma hubanta, selamat hari Minggu. pangindoan, songon na hona ai nihatahon, soh lobei hita tongkin. Ulang lobei ge dong na hu toruh. Labah in ge pa, tutup kam lobei labah in, petek kam. Ea. Tarima kasih hubanta, hita na martugas hujon ma hita. Ia, bapa inang hita haganupan, halani adong do malas ni uhur ni keluarga, ase dear, nongkan anre lape kan, anre akan diakhiri dengan resepsi. Ya. Dear, paima jalo hita sipanganon pakon siinumon, martonggo hita. Bapa nami na i surga, gok tarima kasih do hanami Tuhan haganupan kuria-Mu bani panorang on. Boi Tuhan ididah hanami juak-juak-Mu mangakhiri masa tugas pelayanan i tongah-tongah ni kuria-Mu GKPS Cililitan on. Haganupan in Tuhan sedo halani dear ni gabe nami. Tapi pitah halani idop ni uhur-Mu, ampa pasu-pasu-Mu do na manongtong in, totap marmudu-mudu pargoluhon ni sidea. Halani ai Bapa, bani malas ni uhur ni sidea keluarga, ipasirsir sidea Tuhan sipanganon ampa siinumon, sihol hanami marurup mangan, tanda ni hasadaon nami ampa holong na humba-Mu marianan i tongah-tongah nami. Paima ijalo hanami in Tuhan, jolom Ham, jamah Ham, marpasu-pasu Ham. Ase parhiteian-Mu ma in manambahkon gogoh na baru bannami, laho manguduti horja nami, pelayanan nami hu lobeian ni ari on. Dob salosei marurup mangan pe hanami Tuhan. Anggo pe hanami sihol mulak manadingkon rumah-Mu on, hu Bamu ma ipondoskon hanami langkah nami, ase Ham homa na manjagai, mangkasomani hanami bani haganupan pardalanan nami ibagas sadari on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amen. Ya, jadi ase turun ma hita, jalo.